Wrth i flwyddyn dynnu at ei therfyn, mae'n amser pan fyddwn ni I gyd yn adlywyrchu ar gyfnod a fuan un aethriadol ac yn edrych ymlaen at yr hyn a fydd gobeithio yn flwyddyn well, iachach a diogelach. Mae 2020 wedi bod yn un o'r blynyddoedd anoddaf yr ydym wedi wynebu diolch I bandemig y coronavirus. Mae ein bywydau ni I gyd wedi ei droi wyneb I wared. Ac yn drist iawn, I lawer o dyluoedd, mae ein nwyliaid wedi cael ei golli i'r feirws greulon hwn. Rwyf ein oedi am eiliaid I adlywyrchu ar yr ymdrech enfawr ar y cyd rydym wedi I gweld yma yng Nghymru yn 2020. Mae teuluoedd a chymdogion wedi cefnogi ei gilydd. Mae byddwn fechan o wirwyddolwyr wedi siopa, mynd â neges a chasglu moddion I bobl a oedd yn gwarchod eu hunan ac yn agored I niwed. Ac mae gydweithwyr ryng flaen o weithwyr siopa, un gwasanaeth, iechyd gwladol a'n gyfalwyr, wedi ei gwneud yn falch iawn o ymrwymiaid I gadw pawb mor ddiogel a phosibl. Nawr, wrth I ni edrych ymlaen, mae'r flwyddyn newydd yn cynnig addewid gwahanol o ymdrin â'r feirws hwn. Mewn blwyddyn dywyll, cafwyd adegau disglair o obaith, a dim yn fwy disglair na dyfodiad I brechlyn yn ystod wythnosau ofal y flwyddyn. A bydd mwy o glinigau'n agor gan fod yr ail frechlyn bellach wedi ei cymerydwyo, bydd rago o heriau yn 2020, ond byddwn gyda chi bob gam o'r ffordd. Gyda'n gilydd byddwn yn cadw Cymru'n ddiogel. Diolch o galon I chi gyd.